nos ta presente ya caba na momento cu e solo pa awe djadomingo 26 di april a disparce. Prome cu nos yega akinan nos tabata parti di un accion grandi di miembronan di cuerpo policial na diferente parti di nos isla, entre otro e parti pabou di brug. Cuminsando ya caba for di trempan na altura di Nikki Beach, Surfside, bin abou, tur e area aki, autoridad a haci un limpiesa total of limpiesa, apart di confisca varios stoel, a confisca tambe, a pidi tur hende tambe pa bandona e beach. Gobierno di Aruba, Prome Minister na diferente ocasion a bisa cu no ta permiti pa bay beach, ta permiti pa haci ehercicio. Drenta lamá, hasi loke bo tin ku hasi, landa etc. Sali i bai bèk bo outo. Esei ta na diferente okashon i diferente biaha ku preguntanan a wòrdu hasi, tambe e prome minister a kontestá di e forma ei. Sinembargo, dianan ta pasa i kada biaha polisnan ta den akshon konstantemente. Ta kontrolá i baha i kana riba beach i bisa no, boso no mag, no mag tin samenscholing, no mag tin aglomerashon, no mag di tin sintamentu na beach, no mag di tin kemamentu riba beach, no mag di tin jug na riba beach, no mag di tin muziek riba beach. Pero despues di mas ku un siman, dos siman, un wikènt, dos wikènt, ta trata di splika na plaka chikitu ku esaki no mag. Anto e ora nan a kuminsá tuma akshon. Ki tipo di akshon? Akshonnan manera por ehèmpel awe djadumingu. Yega na beach, atrobe hendenan riba beach, beach chair, ice jug, muziek, etc. Anto polisnan a bin awe pa piki kos. Atrobe, nan ta yega, nan haya bo riba beach, grupo di hende of etc. Ku bo ice jug, nan ta konfiská ice jug, nan ta konfiská bo beach chair, bo stul, kualke otro ku tin, nan ta bai kuné. Esei ta loke pasa awe. I na mes momento nan ta bisa bo tambe bo tin ku bandoná e beach. Evitá samenscholing, no mag di sinta riba beach, ni bebe, ni muziek. Asta nan a bin pa konfiská kualke tipo di músika, speaker, etc. Bluetooth ku nan por a topa kuné, nan a bin pa konfiská nan. Pero nos a tuma nota ku polis no tabata konfiská e speakernan aki ku hopi hende ta bai kuné i pone riba bluetooth riba nan telefon i pone den akshon ku e músika ku nan kier. Solamente ora a konfiská vários jug, tur e awe por ehèmpel, a konfiská tur e stulnan etsetera i a pidi tur hende bandoná. Si bo nenga òf bo hasi fastioso, bo ta haya un kayente, un multa. Un multa bo ta haya al estilo toke de keda. Anto si ainda bo ta hasi fastioso, e ora nan ta pone bo na bui, anto bo ta bai warda. Pero pueblo comprende. Ordo di gobierno ta cu no mag di tin aglomeracion riba beach. No mag di tin sintamento, bebemento, etc. Riba beach. Y un ta kinan so. Tur e kinan, di Arashi te na San Nicolas, Rogers Beach, Baby Beach, tur e areanan aki polis a actua y polis a move y core cu tur hende for dje banda. Ya multanan a yega di cay caba algun dia pasa p'e mesun motibonan aki. E advertencia ta bay cu mientras cu gobierno no anuncia cu shelter in place a termina, e aglomeracion riba beach of den cura no mag. Hasta den cura, hendenan cu ta bebe of sinta hunto den cura, Polis a bai varios adres awe pa bisa nan ku esaki no mag. No mag di tin aglomerashon di hende pa motibo ku nos ta den e lucha pa pone un fin na e situashon di coronavirus. E ta fastioso, e ta molestoso. Tur hende ke tok gosa un rato, sinti un rato ameno, ku bebe algo, kome algo den grupo, pero esaki no mag, ni riba beach, ni na kas, etcetera. Rond den kurá. Ban spera ku esaki ta un mensahe awe. Pa e mensahe yega pa abo no pèrdè bo jùk, bo stul i bo ekipo i sonido pa motibo di polis ku ta bin aktua i pone òrdu i aktua segun e instrukshon ku nan a haya di parti di gobièrnu, Prome Minister, pa asina no tin aglomerashon di hende, samenscholing, manera ku nan a hasi awe. Esaki ta na final awe di un akshon ku nan tabata tin. Ku ya kaba. A pasa den tur e baha di solo ku tabata tin i imágennan ta mustra bo tambe kon e akshon tabata ta. Den forma eksklusivo, binticuatroora dot com, e wèpsait di pueblo tur kaminda pa informá e komunidat di Aruba. Mi ta huntu ku Carlos Yedala aki riba e un dje beachnan bunita di nos isla, bashí di turista pero ku awe ni e lokalnan mag di sinta i gosa di dje por lo pronto. Pronto si, pero por lo pronto no.